أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا بهم في الدارين. آمين. فصل: وعليك بأداء الفرائض واجتناب المحارم والإكثار من النوافل. Mari kita sama-sama menunaikan segala nang wajib-wajib dan menjauhi segala nang haram, basarta memperbanyak segala nang sunat-sunat. فإنك, karena nyawa, إن فعلت ذلك, lamun nyawa manggawi nitu, nang haram ditinggalakan, nang wajib tuntung, nang sunat banyak, مخلصا, samata-mata pulang menuntut ridhonya Allah aja, لوجه الله الكريم, niatan tadi, baamal nitu tadi. Nang sunat pang nang iyanya banyak-banyak, amun nang wajib sama ya seluruh dunia. Nya ada pang urang sumbahyang isya lima rakaat. Nah, ini pintangan nang sunat ini nang kawa balalabihan. Ya kah? Maka pabila urang mangarja nang sunat balalabihan, lalu kena handak baagak-agakan, itu nang jadi diputingi مخلصا. Nang jadi diputingi sini مخلصا tah. Kalau rajin urang nang sunat ini rajin handak baagak-agakan, nyawa berapa jar baca Quran? Unda sajuz. Boleh, dikit banar. Unda lima. Ham, lalu ja handak mukhlis, kada مخلصا. Iya, jadi diputingi مخلصا. Kada. Artinya semata-mata ridho Tuhan aja nang nyawa napa, nang nyawa tuntut. Sebab apabila Tuhan ridho, sagala-galanya komplit. Rezeki, karamat, salamat. Napa aja, apabila Tuhan ridho tu, takarubut berataan sudah. Hijab tabuka, musyahadah terus lawan Tuhan, muraqabah terus lawan Allah Ta'ala. Nya apabila sudah ridho nitu, Allah Ta'ala dapat, iya am takumpul berataan. Jadi niat sawarna aja, semata-mata ridho Tuhan aja. Jangan bercampur nang lain. Sebuting aja niat tah. Napa kah, napa kah gawian? Nang sunat kah, nang wajib kah, meninggalkan nang haram kah? Napa tah, lamun ditakuni urang, nyawa ni jadi mengarja nang wajib napa? Jawabnya, supaya Tuhan ridho lawan unda, habis ya. Ya kada ditakuni urang tah. Nyawa ni kanapa jadi meninggalkan nang haram? Supaya Tuhan ridho lawan unda, itu aja. Kada ada campur lain kalau pang supaya unda sugih itu ni. Inya apabila Tuhan ridho tu, sugih datang aja. Nyawa kanapa jadi rajin banar mangarja nang sunat-sunat nih, supaya bakaramat? Kada nitu, kada. Kenapa? Supaya Tuhan ridho. Inya lamun Tuhan ridho, karamat timbul aja. Takarubut semuanya dalam ridho. Lah, nah itu. حصلت على غاية القرب من الله, jawabnya si إن tadi. Lamun nyawa manggawi nang sunat rajin, nang wajib, nang haram ditinggalakan asal ikhlas, حصلت على غاية القرب من الله, niscaya nyawa mandapat atas panghabisan parak lawan zat nang paling mulia, yaitu Allah. Kada gampangan di higa Allah. Di higa Allah. Kita itu kalau di higa guru aja gin sudah rasa anu, rasa asa senang hati kita itu. Hanyar di higa guru, apalagi di higa Allah, parak lawan Allah. Kada gampang. Gawiannya tadi nang sunat rajin-rajin. Niatnya tadi nang sunat nitu jangan ada tujuan lain, semata-mata mudahan Allah redha lawan aku, mintu aja. Hah? وخلعت عليك. Ini ataf kepada si حصلت tadi. حصلت tadi. حصلت وخلعت عليك. Dan dipakaiakan, dipasang, عليك kepada engkau, napa nang dipasang? خلعة المحبة, pakaian mahabbah Allah. Artinya, engkau itu berpakaian dengan pakaian dicinta oleh Allah. Amun sudah dibari pakaian dicinta Allah, maka samunyaannya lawan kita itu cinta. Allah sudah cinta lawan kita. Nang lain pada Allah, pada cinta jua inya. Pada cinta jua. Lihat Rasulullah, sidin rajin mangarja nang sunat. Musuh tah, nyata lawan sidin itu mamuji. Jar Abu Jahal, dasar bujur banar gawi Muhammad. Dasar kena, bagus, cuma unda sudah takarasi. Han? Jadi kan lamun musuh tah mamuji kan itu sudah anu tah. Napa lamun Nabi babangkak-bangkak batis mangarja nang sunat nitu, ikhlas pulang sidin. Ha? Iya kah? Wallahu ya'simuka minan nas. Nyawa dijaga oleh Allah daripada gangguan manusia. Kada sampai. Kada sampai. Ha? Bini-bini manyurungi racun lawan Nabi. Ha? Baucap si batang paha kambingnya nang diracuni tah bapadah. Ujar si batang paha kambing nitu, ulun bacampur racun ya Rasulullah, jangan pian makan. Kalu sudah urang dikasihi Allah Ta'ala, sagagalanya, amalannya tadi limbah nang wajib nang sunat, tapi nang sunatnya iksar jar sidin, banyaki. Nah, niatnya semata-mata menuntut ridho Allah. Ngalih jua pang nang semata-mata ridho Allah ni ngalih. Kita ni rajin tah supaya Tuhan ridho jar, lawan mintuha supaya ridho jua am, tang ada ja lawannya nitu. Ni kita jua lah, kada siapa-apa nah lah, kita aja. Anca pikirakan tu nah, macam-macam sambungannya pulang di hati kita tah, kada mau sawarna nitu aja di hati. Bapakarjaan nih. Ada tah? Hiih, nyawa kanapa jadi saruan jar? Oh, supaya Tuhan ridho lawan unda. Lawan jar. Nang bakiau nini kena lawan unda tah supaya jangan sarik ham. Kan baputing jua tah? Nya sudah pabilanya Allah ridho nang bakiau nitu, nang kada bakiau kah lawan kita tu cinta aja nya lawan kita. Habis ya. Takumpul dalam ridho Allah tadi. Jelas saja kalu lah. Nah, aku ni kalu katuju lagu aku jua. Aku ni mun kada pina nang pina rancak, guru bahari mambuli-buli kita kada timu ingat. Nah. Nyamannya leh nang kita pikirakan kan situ aja nyamannya urang nitu nah, pertama lawan Tuhan parak banar, kada kawa diapa-apai nang eta. Mun urang manyinggul nitu tah nang parak nini nang, "Hei, jar Tuhan." Nah, ya kongkong bersuara Tuhan salah. Artinya mangatulahani. Nyinta. Ha? Lawan nang eta lagi sidin hidup tah urang nang jauh-jauh banyak katuju lawan sidin. Nang parak-parak katuju jua lawan sidin. Ham? Napa? Nyamannya. Jadi jaka istilah kita bajajualan tah lamun urang takatuju sudah. Anu bukan anu lalu pina tapayu ya bajualan. Urang sudah cinta lawan kita, kanapa? Napa baibadat nang sunat rajin, ridho Tuhan pulang dapat, lalu Tuhan mamakaiani dengan pakaian mahabbah. Lu nyaman eh? Ha? Nah, itu. Iya kan? Musim dingin di Mekah nang. Musim dingin kisah nih. Ha? Tapikir gin kada handak nukar baju dingin. Ujar Arab, "Assalamualaikum." "Alaikumsalam," jar kita tadi. "Ila fin?" Unda handak bulik. "Suaya, suaya. Asbir suaya. Ma'iyya marrah, ijlis ma'iyya." Ujar Arab nitu patuh kada apa kada. Sakali duduk situ. Sakalinya tak ada mamundutakan ja. Salawar, baju, tahan dingin, anti dingin. Halal, jar. Jarnya artinya unda bariakan aja lawan nyawa pere. Ham, nya macam-macam aja nang mun sudah Allah Ta'ala cinta, Allah Ta'ala ridha, takurbut segalanya. Habis ya. Ham, mintuha nang pertama, nang kedua, ham, satakuya apaan? Nang kedua, berapa kali nguya sudah bunyi dua bisi mintuha. Pendek sayang samunyaan nang, sayang samunyaan. Nitu tadi. Mbah kita napa nang bari pepariksai intan rezeki pina ngalih tu nih. Nah, kita tanai wa imma nang sunat pengoler tanai. Ya kah, mun wajib menggawi. Atawa nang sunat gawi banar sudah kita takantut-kantut peribahasanya menggawi artinya bahimat banar. Cuma kalu pina tujuan tadi aja nang ada bacampur lain pada ridho Allah, kalu itu aja tah. Apang hasilnya kada kalihatan itu tadi. Nah, itu tadi. Lah, khil'atu jadi naibul fa'ilnya khuli'at. Ya kan? Artinya dipasang ke awak nyawa khil'atul mahabbah, pakaian cinta Allah. Nah, pakaian cinta itu allati tasiru indaha jami'u harakatika wa sakanatika lillahi wa billah. Nah, itu tadi. Lillahi wa billah. Itu Arab Yaman. Artinya jadilah di sisinya, di sisi si mahabbah tadi, atau di sisi allati barang aja. Guru Adul pina menyeret, rupanya handak aibnya itu rupanya talaka lain lah. Nah, aja indah-indah allati itu deh. Ya. Si mausul ya Allah ada aibnya kalau lah. Ya. Allati tasiru yang jadilah, belum ada lagi nang eta isimnya tasir ta belum ada kita. Indaha inda allati tadi. Napa nang tasiru nang jadi? Jami'u. Nah, itu tah. Seluruh harakatika. Nah, itu beda apa aja teh. Seluruh garak nyawa ham, garak nyawa. Kan kita ini salah satu aja lah mun kada badiam, baranai sama aja talah. Badiam tagaris mereng baranai lawan bagarak. Ya kah? Itu garak kita tah, wa sakanatika, sagala diam kita, badiam kita, bagarak. Sanyaannya lillah wa billah. Itu. Untuk Allah dengan pertolongan Allah. Untuk Allah dengan pertolongan Allah, napa lagi nang? Ha? Istilah kananakan ta, ya ka umpama bacet gulakan. Billah walillah, lillah wa billah. Itu gulak-gulak nitu kada mau luput. Untung terus. Lillah untuk Allah, billah dengan bantuan Allah, napa lagi? Ha, nang sunat itu nang kita kaji ya kalu leh. Lamun bajakat nang sunat ikam tahu aja sudah tu, selain daripada nang setahun sekali, iya kah, itu sunat aja ngarannya itu. Mun sumbahyang tu sarang belajar dulu kita. Sumbahyang duha belajar dulu untuk kalu lah kita, tahajud belajar dulu untuk kalu Haji Jani lah. Itu membantu nang sunat-sunat entah. Nah, apalagi wahiya, wahiya si khil'ah tadi. Wahiya si khil'atul mahabbah nitu, yaitu khil'atul wilayah, yang ngaran pakaian wilayah. Wilayah itu bahasa kitanya pamaliharaan. Nah, artinya dipalihara. Jadi kalau disebut waliullah, artinya dipalihara Allah. Gitu. Kalau disebut urang nitu jar wali, waliullah, artinya urang nitu dipalihara oleh Allah. Atawa urang itu waliullah, urang itu dikasihi Allah. Karena itu wilayah, iya mahabbah. Mahabbah itu iya wilayah. Ya kah? Ha? Nah, nah, itu kata-kata tadi. Jadi Habibullah iya jua, waliullah iya jua itu tadi. Habis. Bal khil'atul khalifah, khilafah. Bahkan iya itu jua nang disebut dengan pakaian khalifah Tuhan atau ganti Tuhan di dunia ini. Nah, itu tadi. Jadi khalifah Tuhan iya jua. Ha? Jakalulah. Nah, artinya Habibullah iya jua, waliullah iya jua. Khalifah Allah. Nah, itu tadi. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض. Ha, itu Tuhan menjadikan kamu khalifah di muka bumi. Khalifah napa? Nah, itu kena khalifah untuk membimbing akan makhluk Allah ini, nang mana balum tahu ditahuakan parantara muntung sidin dan parantara pakarjaan sidin. Itu maksudnya khalifah di sini tadi. Lah, khalifah ini isinya lil irsyadi wal hidayah. Artinya memimpin dan malajari lawan makhluk Allah Ta'ala ini tadi. Itu khalifah Allah. Coba ikam minta dulu. Parak lawan Tuhan kan sudah bahagia tah. Ha? Mbah itu Tuhan pulang kasih. Amun sudah Tuhan kasih, lalu urang lawan kita napa? Kasih. Amun urang kasih kan urang datangan kada? Mbah urang datangan, lalu kita mamakai nang khalifah tadi, artinya manyampaiakan segala macam tadi lawan urang. Urangnya sudah kasih, sudah artinya bangangaan, maasi apa ujar aja lagi. Kan untung banar tuh sudah. Ha? Nah, itu tadi. Wa qad asyara ilaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqaulih, sungguhnya membayang-bayangkan kepadanya, kepadanya itu khil'ah tadi, oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqaulihi, dengan sabdanya, fima yarwihi an rabbih, pada hadis qudsi yang Rasul itu meriwayatkan akan itu hadis daripada Tuhan. Napa bunyinya? Innallaha ta'ala qal, sungguhnya Allah Ta'ala berfirman, "Ma taqarraba ilayya abdi bisyai'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alaihi." Ma taqarraba ilayya, tidak beramal dengan niat taqarrub kepadaku oleh hambaku, bisyai'in, dengan satu amal, ahabba ilayya, nang paling aku cintai kepadaku, mimma aftaradtu alaih, daripada amal yang aku wajibkan atasnya. Jadi, di dalam hadis nang inggan sini nah, Tuhan menyatakan lawan kita, orang yang mengerjakan segala nang fardu, niatnya ikhlas, fardu ta ya iftaradtu, ikhlas ta ya taqarraba, taqarraba ta. Bukan napa maknanya tadi? Beramal karena mampirkan diri. Ya kalau ikhlas. Nah, itu. Jadi artinya baamal tu handak baparak lawan Tuhan. Inya lalawanannya sebuting, baparak lawan makhluk. Inya mintu aja tah. Nah, kita baamal di dua macam tadi, ada nang sakira parak lawan makhluk. Baamal nih. Ada nang sakira parak lawan Tuhan. Ada di hadis ini menunjukkan taqarraba ilayya, lawan Tuhan baparak. Iya kah? Hah? Anang? Urang tasugih lawan sugih banar, lamun kita handak jua mamaraki, baik nang sugih banar sama sekali diparaki, mintu kalo mun kita nang masih utak waras, ya kalo, kada nang alang-alangan tah. Nah, itu maksudnya tah. Jadi kalau kita itu bujur-bujur mangarja nang wajib tadi semata-mata karena handak baparak lawan Tuhan, ujar Tuhan, itu sudah ahabba ilayya, paling unda kasihi. Ham? Jadi urang tu sudah menjadi Habibullah itu sudah. Nang wajib aja hanyar ini. Modal kalau sekitar nang wajib nih. Modal habis. Bahkan apa ulun jar, nang wajib guru aja menggawi jar pian sudah. Kadang-kadang sumbayang subuh ulun baluman lagi urang bang sudah sumbayang ulun jar. Maksudnya waktu sampai aja sudah, cuma urang bang telat. Itu maksudnya tah. Mengerti lah ikam tah? Masih aja guru ai ulun nang kaka ini lagi jar. Jangan artinya urang nang kasih lawan ulun, bini gin lawan ulun jar menjuluri. Bini menjuluri. Wah, kada gampang sakit banar hati naya kalau kita tah sebagai laki dijulurinya lih bini. Allah nang bah atau lagi rasanya rasa padih banar. Rasa padih daripada kayap. Nah, itu. Maka saya beribadat rajin aja. Kenapa jadi bini tah ya kada katuju lawan sorang? Nah, boleh jadi kada taqarraba, artinya kada ikhlas boleh jadi. Kada, ulun ikhlas jua. Bujuran tu ulun lillahi ta'ala gin talu kali nyambat. Lah umpama, nah boleh jadi iftaradtunya itu kada bujur. Kada bujur. Tunai. Nah, tunai itu kan sempurna kada? Ngarannya gin tunai. Minta. Pabilanya tunai mangarja nang wajib, lah ikhlas. Ah, nang kada usah lagi nang manjulur nitu dipadahi, kada usah. Inya sorong lalu datang aja, minta ampun ulun kaka lah. Ka, ampuni ka lah ulun. Kada wani lagi kan ulun pian. Kada wani manjuluri lagi. Ulun mauluri ja. Nah, itu kada gampang nang. Nah, da waninya aja ikam tah. Nah, ini urang sudah dikasihi Allah, wani pang inya. Ham, jadi kalau kita memikirakan tu umanya kita untung, ikam nah tengang mendangar itu. Tengang lah ikam. Tengang artinya rasa handak banar minta kalau salah. Bah. Maka dasar babujuran ini. Bujur, hadis kudusi pang. Hanyar nang wajib aja lima waktu aja misal sumbayang digawe, sudah hasilnya kan lumayan tuh. Lumayan. Kemudian, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili. Wala dan kada, yazalu sing ampihan. Jadi wala yazalu dan kada sing ampihan. Ya, kalau urang di sekolah entah mengaji senantiasa aja. Urang sekolah, kita nang bubuhan dadugalan di rumah nini, itu lagu bahari ja maknanya wala yazalu, kada sing ampihan. Abdi, hamba unda, nita. Yataqarrabu, mangarjaakan dengan niat baparak, ilayya, kapada unda. Jadi ini niatnya baparak lawan Tuhan jua pulang. Nangapa amalnya pulang nini? Bin nawafili. Nah, itu baalif lam, wajan mangalili. Nah, itu salah. Mangalili sigat muntahal jumu baalif lam nini. Bin nawafili, sagala nang sunat. Nah, sagala nang sunat. Sagala nang sunat. Jadi sagala tu banyak kalo. Nah, maka sigat muntahal. Nah, maka la yazalu. Hah? Ujar bahasa urang bahari napa la yazalu tu dah? Tugul. Lain tuul. Nah, itu sama aja tah lah, tugul, tuul. Wajannya tah bungul. Ya, ya tah. Tulul, ya, ya. Nah, jadi senantiasa hamba unda baparak lawan unda. Hanya samunyaan baparaknya lawan Tuhan aja jadinya. Han, ada kita nini, ni kita pang lah. Imbahnya ada baibadat takena, hingga handak baparak. Artinya supaya aku baparak lawan guruntung waluh, guruntung manau. Ini baamal nih handak basahabat guruntung manau, guruntung waluh. Ham, itu makhluk. Ada gitu urang handak baparak ka Tuhan. Ini kita jua lah, kada siapa-apa, ini kita, bujur kada? Ha? Nah, itu tak ada aja itu. Nyaman pang kena dulu tah. Ha? Banyak pina kenapa, kada tapi baiwak talalu aja. Oh, guruntung manau, oh, guruntung waluh, kemari. Jarnya tah. Mengiau tah. Bang, ngaran menyen talalu hibak. Sampai ka langit nang kapitu. Bakiauan. Guruntung waluh, guruntung manau. Nah. Lah, nah, jadi kita jangan sampai kaya itu. Kita ini semata-mata niat handak lawan Tuhan aja baparaknya. Menurut, artinya, patunjuk hadis qudsi ini, baik gawian nang wajib maupun nang sunat, seperti malajari urang ilmu-ilmu nang wajib atau malajari urang ilmu nang sunat. Ini ilmu dua, ada nang wajib, nang sunat. Ini niatnya malajari urang tu semata-mata takarub lawan Tuhan aja, semata-mata ridho Allah aja. Maka Buktinya urang nang bujur-bujur kaya itu awit nang malajari urang awit. Inya kadada malihati nang lain-lain pada nitu, kadada. Awit am jadinya inya. Gitu. Ini misal gawian sorong jua, misal malajari urang lah, misalnya. Ha? Nah, itu. Atau balajar mintu jua pulang, ya kah? Mintu jua. Mata-mata handak baparak lawan Tuhan, mata-mata handak supaya dapat ridho Tuhan, awit balajar ta. Ha? Ha? Lamun mintu, unda balajar situ, kalu anu lagunya nya anu bagus banar. Mbahnya sidin kena badarus membacakan tafsirnya nitu, kada balagu lagi, nda, ampih sudah jar dah. Awak nyawa semalam menukar kaset dah. Napa kada rami lagi? Nah, kada awit di. Nah, itu tenang. Kalau urang bujur-bujur, awit nang ai. Awit. Nah, itu cirinya banar aja pang lah. Ciri itu artinya. Hatta, nah, ada hatta ini. Mbah itu uhib, nah, ada huruf na itu. Fi'il mudhari pang nih sesudah hatta. Lah, ini hatta uhibba. Nah, sudah habis. Kalau membaca uhibbu, dosa lawan Sibawahi. Nah, lawan Perro apa aneh? Nah, lawan Kisai, lawan Nahwiyin tu aja. Nah, hatta uhibbahu artinya sehingga unda cinta akan dia. Nah, ini dulu ya pahabisannya. Artinya katuntungannya napa garang jar patamatannya. Nah, patamatannya urang nang mangaraja nang wajib dan nang sunat tadi, nang semata-mata karena Allah, ara patamatannya uhibbahu. Unda ujar Tuhan cinta lawan inya, Allahu Akbar. Nang Tuhan cinta nang eh. Jangan Tuhan cinta kita, martua saja cinta sama manantu. Masya Allah, lumayan. Satu kali lagi, lumayan. Nah. Apalagi nang ini nang Rabbul Alamin, kada gagampangan. Nini nang uhibba, unda jar Tuhan cinta lawan ninya. Napa mun sudah sidin cinta? Nyaman banar nang ai. Nah, ini kada bagaduh, Tuhan adalah madakan tadi abdi tadi artinya anu laki-laki aja, kadada. Bini-bini kah, wancir kah, masuk aja. Ini berataan asal mengerja nang wajib lawan nang sunat, niatnya ikhlas, tapi nang sunat tadi la yazalu, nang wajib tadi terus jua kalu lah. Ya kah? Itu artinya tugul nih. Kalau tugul nih nang ngalih mana kita. Mbah anu tabaca DLL. Ya kah? Mbah anu kada ingat di mana anaknya. Ini tugul nih nih. Ngalih jadinya urusan tugul nih nih. Duduk aja ta kita ngalih tugul nih. Duduk nih mana? Kena di mana kah duduk ta? Di mana kada tugul? Ha? Itu padahal membaca aja di nahu sudah. Haitsuma tastaqim yuqaddir lakallahu najahan fi ghabiril azman. Duduk itu apabila nyawa tetap akan dibari Allah Ta'ala ka pangarannya najahan ujar kita kauntungan kena di masa nang akan datang. Nah, itu tadi. Kalau zaman bahari ujar Guru Kasyful Anwar Allah yarham, tu kalau murid duduk pina baalih-alih, lalu dibacakan sidin aja nang tadi, nang haitsuma tastaqim yuqaddir lakallahu najahan fi ghabiril azman. Nah, jadi artinya disuruh tugul. Napa lagi tadi? Fa idza ahbabtuhu, maka apabila aku, ujar Tuhan, sudah cinta lawan inya, lawan si hamba nitu tadi. Napa tanda-tandanya nang? Nah, ini ciri. Kalau ikam misalnya rasa hajin iya jua soko aku nang urang dikasihi Tuhan. Oh, ada ciri, intan gin ada ciri lah. Nah, itu tunjiasan gin ada ciri. Entah kalau lah baca lalat sini nah aja. Nah, kata, ya kah? Ya kah? Nah, itu. Itu pang, anu pang jar, nang membacakan tu nang siapa ngaran sidin tah, nang bunyi ijen itu. Oh, ada ciri jua. Di mana cirinya? Gigi sidin kuning. Nah, itu ciri jua bukan? Nang lain gigi putih berataan, sorong kuning gigi nah. Itu ciri nang nampak. Ada ciri nang tersembunyi, maaf. Itu maaf. Kada kawa diungkayakan. Nah, itu. Jadi ini cirinya orang nang dikasih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuntu sam'ahu, adalah aku talinganya. Oh, jadi mun mintu Tuhan jadi talinga lah. Kada, ikam sudah paham aja, artinya tentulah lain. Jadi maksudnya kuntu sam'ahu, aku memelihara talinganya. Nah, itu jadi talinganya itu dipelihara. Dipelihara aja. Tadinya mau pang nangnya adupan masuk ke telinga ikam. Tuhan mana memeliharakan. Setengah mati adupan handak masuk ke luang telinga ikam, nya kada kawa Tuhan memeliharakan. Nah, napa? Misalnya, atawa nang pina kada tapi bagus talah, telinga ikam tang kada mau mendangar aja. Barang aja taguring kah sababnya tah. Pendeknya tapalihara tadi pang, talinga tu tapalihara. Tuhan nang memeliharakan. Nah, itu apa? Alladzi yasma'u, talinga nang inya mendangar, bihi, dengan si talinga. Jadi talinga sudah tapalihara, kada gagampangan ni lamun talinga tapalihara kan, maka ni larang. Talinga ini aku ni rasa baluman jua mendangar habar, kita tahu tu jasan nang Tuhan, pian bisa ada mendangar pabrik beulah talinga. Kadada jua. Itu talinganya aja hanyar nang, apalagi pandangarnya. Maginnya rasa kada terdangar lagi nih. Tapi ini kan masih dipikirakan sekali orang luar negeri. Itu bisa handak diakalaninya tu kan, handak maulah pendangar ini kena. Sako lah. Tapi aku pikir kada kawa jua, bahannya kada bisi. Kada bisi. Maka mun kita kada mendangar ngalih kalu nang. Ha? Ngalih aja. Aku ni sudah nangnya sudah kurang jua pendangar. Ya kah? Ya nyata babinian bisa tatawa, nyata ngelekek nawakan. Nya bependek tu. Napa ta joko? Lalu dinyaringi sedikit, kada dangar ta joko. Berapa dapat? Kakelekek babinian ta.